Nyob zoo rau tsoom phooj cov ywg, cov saib cov mloog txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv yuav los piav ib txog dab neeg rau peb tsoom phooj cov ywg sawv daws tau mloog yom. Yog li ntawd nyob rau xyoo 1935, nyob rau lub caij no mas dab tsog tseem hlob hlob kawg li, muaj tsov muaj poj ntxoog, muaj tsiaj hav zoov, muaj tsiaj hav dej xws li yag ntses coob kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob ib lub zos lawv hais tias lub zos Ntoo Yiag no. Nyob rau lub zos ntawd muaj ib tug dab laug tus tub thiab phauj tus tub, ces nkawd kuj yog kwv tij kwv npawg. Nkawd ib kwv tij kwv npawg ntawd mas sib hlub thiab sib ncawg tshaj plaws li. Mus xawb qav xawb ntses, tos nas tos noog los nkawd puav leej mus ua ke sib ua luag tas li xwb. Nyob rau lub sij hawm no nkawd pais laij hav zoov los yeej ntsib tsiaj ntsib nas ntsib noog tshaj plaws li. Nkawd kuj ua kwv tij kwv npawg los tau ob lub xyoos peb lub xyoos. Tom qab ntawd ces dab tsog hlob hlob ces tus kwv tij uas yog phauj tus tub ntawd kuj tau tag sim neej. Qhov nws tau tag sim neej uas tso tus kwv npawg ntawd tseg mas yog dab tsog los coj lawm xwb. Vim hais tias nkawd kwv tij kwv npawg ntawd yog ob tug uas txawj qeej txawj ncas, txawj raj, txawj kwv txhiaj heev li. Yog li ntawd dab tsov nyiam nyiam nkawd ces thiaj los coj tus kwv tij ntawd pais lawm. Nws tsis yog tuaj mus dab tsi ho nws tsov los coj mus ua tsov lawm xwb. Ces lawv kuj tis lub npe hais tias npawg Neej thiab npawg Dab los yog npawg Tsov. Ces nyob nyob tom qab ntawd los tau ib lub xyoos, ces txawm muaj ib tug kwv tij nyob puag pem lub zos lawv hais tias Tiaj Tsawb no. Muaj ib tug kwv tij kuj tau tag sim neej lawm thiab. Yog li ntawd, cov kwv tij pem thiaj li tuaj raws tus kwv npawg puag nram lub zos Tiaj Ntoo Yiag no uas yog nkawd yog kwv tij kwv npawg ib tug xiam lawm ces tseem tshuav ib tug. Yog li ntawd thiaj li tuaj hais tus kwv npawg puag nram no los yog npawg Neej. Ces lawv tuaj ob leeg tuaj ob hnub ob tog tsaus mam li tuaj txog tus kwv npawg ntawd. Tuaj hais tus kwv npawg ntawd tag ces nkawd kuj ua ntej rov qab los mus tsev lawm. Yog li ntawd tag kis pom kev txoog, ces tus kwv npawg mam li npaj nra, npaj qeej, npaj khaub ncaws, npaj hnab tuaj mus pab lawv tshuab qeej puag pem lub zos Tiaj Tsawb. Yog li ntawd tus kwv npawg ntawd kuj tuaj, los yog npawg Neej nkawd tuaj txog puag pem ib tag kev uas yog tsaus ntuj lawm, ces tus npawg Neej ntawd kuj tau pw ntawm ib tsob qab ntoo loj loj, los yog tias ib tsob qab ntoo taub twg uas loj loj, ua lub nreeg ntoo zoo zoo pw tiaj tiaj, ces nws kuj pw rau hauv. Nws pw pw txog ib tag hmo, ua cas nws cia li hnov los, nws cia li tsis tsaug zog lawm lauj. Ces nws tseem xav zoj hais tias, Cas txhia niaj txhia zaus nkawd ib kwv tij kwv npawg mus laj hav zoov laj hav dej pw tsheej tag hmo los nim muaj ob leeg sib ua luag, ua cas zaum no tshuav kuv ib leeg xwb, es yog muaj dab muaj tsov los kuv yuav ua cas lauj no ces nws tseem xav zoj li ntawd. Ua cas ntsia zog ntawd xwb, ua cas nws twb tsis hnov tig rhoj tig rhoj tig rhoj tig rhoj tig rhoj lub kwj ha sab tid los lauj. Ces nws tseem xav zoj tias, Ua cas txhiaj neej txhiaj zos kwv tij kwv npawg wb tuaj ob leeg es hnov zoj li no mas tiam sis yuav npaj teeb npaj phom tuaj seb yuav lawv tus tsiaj dab tsi no. Ua cas zaum no kuv ib leeg xwb es kuv ho tsis nqa phom thiab yuav ua cas? Yog li ntawd nws mloog mloog ces ua cas tig rhoj tig rhoj tig rhoj sua nplooj uas zig zuag zig zuag zig zuag los ze zus ze zus ze zus ntawd. Nws yeej xav zoj hais tias, Kuv sim koj teeb kiag seb yog tus tsiaj dab tsi. Lub sij hawm ntawd nws qab kiag teeb nyob rau lub caij nyoog nyoog ntawd mas lawv taws cov teeb es taws roj liab liab xwb, pom tsis deb heev. Ua cas nws taws kiag teeb ntawd ua cas pom tib tug qhov muag mas loj tsis loj, loj nkaus nws lub taub hau teeb thiab ntag, ob lub hlaws hlo daj rhuv ci nplas ntawd xwb. Nws tsom kiag mus saum lub phab taub hau los mus rau saum xub qwb los mus rau lub caj qaum lub pob tw ntawd ua cas tib tug txaij nraug kho ho duav saj cees xwb lauj. Ces tus kwv tw mas nkhaus cees los yoj yawg yiag rau ub rau no xwb. Nws tseem xav zoj tias, Ub, tib tug tsov loj tag npaum es kuv yuav ua cas lauj, yuav khiav los khiav tsis tau, yuav nyob los kuj ntshai tag npaum no thiab. Ces nws kuj xav zoj tau hais tias nws sim hais lus rau seb yuav ua cas. Ces tus npawg neej nws kuj hais rau tus tsov ntawd hais tias, Koj yog neej los yog dab? Koj yog dab los koj cia li tom, yuav tom ces tom, tom kiag, ho yog koj tsis tom ces koj kav tsij khiav, kuv ntshai lawm. No ces tus tsov ntawd cia li hais lus tias, Kwv npawg, koj txhob ntshai kuv. Thaum wb ua neej nyob, wb yog kwv tij kwv npawg, sib hlub sib ncawg, sib hlub sib pab tshaj plaws. Vim yog dab tsov hlob hlob es dab tsov coj kuv mus lawm xwb. Ces npawg tsov kuj los ze ze ntawm npawg neej lauj, ces nkawd tias, Kwv npawg, wb sib hlub tag npaum los tau ntau xyoo, es tas no wb mam li sib ntsib, koj puas noj qab nyob zoo lawm? No ces npawg neej hais tias, Kuv puav leej noj qab nyob zoo, poj niam me nyuam noj qab nyob zoo thiab, tab sis tsis muaj koj lawm ces yeej tsis lom zem li yav tag los. No ces npawg neej hais li ntawd tag, npawg tsov tias, Yog los mas, wb ua ib sim kwv tij kwv npawg los yeej xav hais tias wb yuav sib hlub mus kom txog hnub laus laus es nyias mam mus nyias no, tab sis vim yog dab tsov hlob hlob es coj kuv mus ua tsov li no lawm xwb. Ces npawg tsov thiaj li hais txuas ntxiv tias, Npawg, thaum wb ua neej nyob, wb ob leeg puav leej txawj qeej, es cas zaum no koj ib leeg tuaj mus li no, es yog koj tuaj mus ua hauj lwm dab tsi, yog koj nqa rab qeej xwb? Ces npawg neej kuj tau teb hais tias, Npawg, muaj ib tug kwv tij nyob puag pem lub zos Tiaj Tsawb tuaj raws kuv hais tias ib tug kwv tij pem tau tag lub neej txoj sia lawm thiab no, es kuv thiaj li mus pab lawv tshuab qeej lawm puag pem. Ces npawg tsov tias, Los. Npawg tsov kuj hais ntxiv tias, Kwv npawg, wb ua phooj ywg zoo tag npaum, es los rau lub sij hawm no kuv nyob ib leeg, koj nyob ib leeg, es kuv kho kho siab li. Yog li muab koj rab qeej kuv tshuab ib pliag ntawm wb mloog. Ces npawg neej tseem hais tias, Tau kawg. Ces npawg neej kuj cev kiag npawg neej rab qeej rau tus npawg tsov ntawd lauj. Ces npawg tsov tshuab no ua cas npawg neej ntsia ntsia no, cas nws tsis yog tshuab no nrov, cas nws ntsia no ua cas tib tug taum ntaj ntev tsis ntev mas npuas hauv kis nruab nrab xwb. Tus taum ntaj no mas yog ob tug kaus xwb os. Ces tus npawg tsov no muab xo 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 pem lub ncauj qeej uas qhov muaj npuav tshuab ntawd tawg tag los rau li ib nyuam noog nram no lauj. Ces npawg Neej ntawd tsis pom qab yuav hais li cas ces vim yog nkawd yog kwv tij kwv npawg zoo heev, ces tsis pom qab hais li cas ces kav liam. Ces nyob los nkawd sib ntsib sib tham ntawd los tau li ob xuab moos kiag, ces twb yuav kaj ntug lauj. Ces npawg tsov hais tias, Npawg, lub caij nyoog los tag lawm thiab es lub ntuj yuav kaj ces kuv rov qab lawm. Es hais li no rau koj na, tag kis pom kev no ces koj pais puag pem lub zos no ces yog yuav mus ntxov ntxov ces tseem mus ntxov ntxov thaum uas pom kev txoog kiag xwb koj mus na. Ho tsis li ntawd ces koj yuav tsum mus lig lig uas hnub twb tuaj ziab nras tag es koj mam mus os. Yog koj tsis mus ob lub sij hawm no ces koj yuav tuaj Yog koj tsis tuaj ob lub sij hawm no ces koj yuav tuaj sawv kuv kub hnyiab os. No ces npawg tsov pais lauj. Ces nws tseem xav zoj hais tias, npawg tsov hais tias yog tsis mus thaum ntxov ntxov ces txawm mus thaum lig lig, es yog li ntawd muaj dab tsi ne? No ces ua cas nws ntsia puag tim qab ntug no tam sim kaj kaj lauj. Ces nws sawv los ua mov noj tshais tag ces nws mam pais cas nws kuj tsis ntxov ntxov kuj tsis lig lig, tshav ntuj tsis tau ziab nras ces nws twb pais lauj. Ces nws pais pais txog puag pem Nplog cov ntug liaj ces nws ntsia puag tim lub tsev liaj no ua cas pom ib tug pov thawj zoo zoo nkauj tuaj ncig puag tim lawv lub tsev liaj tuaj suav ntxiab suav ntses tid lauj. Ces nws xav tias twb txog liaj lawm ces kuv tsis ntshai lawm. No ces nws mus txog puag pem lub tsev liaj no ua cas nws mus pom tus npawg tsov tab tom muab tus maum pov thawj ntawd kwv los mus ntawm ib qho tiaj tiaj ces muab tom hlab pas nqus ntshav thub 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 thub, tauv taum tauv taum tauv taum, thub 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 thub, tauv taum tauv taum. Ces npawg Neej ntshai ntshai lauj, ces npawg Neej tseem hais tias, Npawg, koj ua dab tsi li ko? Ces npawg tsov hais tias, Kwv npawg, kuv twb hais rau koj hais tias kom koj tuaj kom ntxov ntxov, yog tsis ntxov ntxov ces tuaj kom lig lig es tshav ntuj ziab nras tag koj mam tuaj no ne, es thiaj tsis sawv kuv kub hnyiab no ne. Tsis ua li cas, koj tuaj sawv kuv kub hnyiab li no lawm los koj mus tso qeej puag pem lub zos tiaj tsawb es koj tsis txhob xyav kuv moo os. Yog koj tseem xyav kuv moo thiab ces koj los txog ncua kev no koj yeej tsis dhau li na. Ces npawg Neej teb hais tias, Ua li os, kuv mus tso qeej pem kuv mam li tsis xyav koj moo. Ces npawg Neej pais lauj, ces tsis paub hais tias npawg tsov muab noj los muab ua cas tsis paub li os. Ces nws pais pais txog puag pem lawv lub zos, lub sij hawm uas 3 moos ntawd los nws mam mus txog puag pem lub zos tiaj tsawb, txog pem tus kwv tij uas nyob pem. Ces cov kwv tij pem hais tias, Me tub, koj tuaj es koj ua cas es koj rab qeej ho tawg tas li? No ces npawg Neej xav xav ces npawg Neej tias, Kav liam txhob qhia. Ces nws thiaj li hais tias, hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, Twb yog kuv tuaj txog puag nram lawv daim liaj es ntswg liag nplua nplua es kuv npleem ntswg liag ntog es kuv rab qeej no mus roo lub pob zeb es thiaj li tawg lawm xwb. No ces tshuab qeej tau peb hnub peb hmo, ces npawg Neej rov qab los lauj, rov qab los los txog puag nram daim liaj no, ces npawg tsov thiaj li hais tias, cia li tawm ntug kev los hais rau npawg Neej hais tias, Npawg, wb sib hlub tag npaum no es kuv tsis tau ib daig nqaij zoo noj li, koj puas kam muab koj ob tug tav nyuj ob tug tav npua rau kuv noj, kuv tshaib tshaib plab li. No ces npawg Neej xav zoj hais tias, Ua si kwv tij kwv npawg zoo tag npaum no, muab los muab. No ces npawg Neej thiaj li muab lawv ob tug tav nyuj ob tug tav npua uas nws mus tshawb qeej puag pem cov kwv tij Hmoob puag pem lub zos Tiaj Tsawb los. Ces nws muab rau npawg tsov noj ces npawg tsov cua ib tog zuj zus tuaj tag lauj. Ces npawg tsov hais tias, Ua tsaug na kwv npawg, es koj mus khwv khwv los koj los txog ntawm no koj tseem muab nqaij muab hno rau kuv noj, ua rau kuv lub zog loj, kuv muaj zog tuaj lawm. Ces thov foom ib lo lus zoo kom koj mus ua lub neej tsuas vam ntws cuag xub ntab, npoj ntws cuag xub mus, mus tu qoob tu loo los kom puv txhab, khwv nyiaj khwv txiaj los kom puv hnab, es mus tu tub tu ki los kom txawj ntse, ua nom ua tswv no na. Ces npawg Neej tias, Aw, ua li os, es ua tsaug koj cov lus zoo na. Ces npawg Neej los lauj, los los txog puag nram tsev no ces tseem tshuav ob tug tav nyuj ob tug tav npua los rau poj niam me nyuam noj ces txij thaum ntawd los ces nws, tus npawg Neej thiaj los ua lub neej vam ntws li tus npawg tsov hais lauj, mus khwv nyiaj khwv txiaj los puv hnab, mus tu tsiaj tu txhu los puv nkuaj, tu tub tu ki los npoj ntws cuag xub ntab, vam ntws cuag xub mus, muaj tus ruam muaj tus ntse muaj tus ua nom ua tswv ces ua neej sib hlub los txog niaj hnub no ces peb thiaj li muaj tub muaj ki, tus ua lag ua luam tus ua nom ua tswv los thiaj li muaj. Ces zaj dab neeg no los xaus li no xwb lauj.